mutakabbir ya khaliqu ya bari ya musyawwir ya ghaffar ya qaharu ya wahab ya razzaqu ya fattah ya alimu ya qadir ya basitu ya hafid ya rafi'u ya muiz ya muzilu ya sami ya basiru ya hakam ya adlu ya ya qawiyu ya matin ya waliyu ya hamid ya muhsiyu ya mubdi ya muidu ya muhi ya mumitu ya hayyu.